Sa morning hirit, kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Nag-aralpog, grabe, nag-aralpog ang takadang niya na aga. Pagkasama si Henry Maceda. At tama ka talaga, nag-aralpog pagkasama si Henry Maceda. Umaga pagkasama si Henry Maceda. Ulit-ulit mo, ulit-ulit na, iba. Iba naman ang sabihin mo, iba naman. Iba naman. Morning hirit na kasama si Henry Maceda. Yan, iba naman daw. Iba naman. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nag-aralpog mga tugang na pagkaaga, aldaw ngo niya na Miyerkules, Petsa 5 na po ka na Agosto. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man aparte kan mundo. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ronald Baldo po sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, mga tugang sa Manibela Boy Mata. Siyempre, ang mga kaagapay natin dyan sa labas, ang mga balita. Dala ng Mega Force Patrol. Basta. Chief Reporter GB Resalita, Karen Ala, Alarmario, Angel Mustasa, Josh Babinos, and Joe Marbien. Good morning na! Para po sa mga reaction, 0969-088-5548, 0966-203-0034. Magandang morning, Legazpi City. Kumusta lamang po sa tuyang buhay? Ramon Tarawan mga buena manong bareta, hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Good morning nga pala sa mga teachers na nakaantabay ngunyan. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Jim, good morning Jim, buhian mo. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa binamano niya itong istorya, diretso ng idinimulis. So, fish landing sa barangay na Gas Uwas. Nako. Kung saan sa pag-agi kan mangal daw, nag-iiba ang estado kan kadagatan. Dati durante kan pinagkukonstruir ang fish landing na ini. Dahil pa man pigabot kan kadagatan. Alaga duminabot sa puntong kinauna ini kan tubig dagat. Lalo na kung high tide, sa good ng dain na talaga nagamit ang 3 milyones pesos na kantidad ni na proyekto. Dahil lamang natapos, pero dahil nagamit. Okay. Ipig-implementar sa proyektong ini, kung saan sigun kay Mayor Jan Trinidad, ang pundo kay ni hali sa BIFAR, downloaded sa lokal na gobyerno. Pangyari. Kan previous administration, inabutan na sana niya ini, dahil na siya bagong alkalde bagakan Uwas. Na-realisar man ko ta na ang proyekto, kundi nasayang, na reparo ka na barangay, kundi ini didimulis, baka may mga diskwido pa. Dahil sa para lampusikan balod, urul kab na sa mga flooring. Ang problema, iguanin mga aki nagpaparaduruman, big request kan barangay na sa LGU. Susko. Ngani nin madiskwido digdi, kung po pwede, may padimulis na lugo din ito. Dahil naman kamugtakan. Nagtumar aksyon ang lokal na gobyerno sa pamamayukan na alkalde, pigdiriharan ang Municipal Engineering Department, karabao na lugo din Pero nag-agi ini sa tamang proseso, naghagad si authorization sa Sangguniang Bayan, asin nagpaaram sa BIFAR, na comply man gabos na requirements, diniretso ng dinimulis ta BBB, 3 million pesos na fish landing. Uda sana. Ayun. Thank you. Pero sa kandidat, pakiulit ang kandidat, Jimmy? 3 million. 3 million ano? Di nagamit talaga. Fish landing. Netgaro na lamang nakalanding na sira. Kura. Wala. Nyari sap. Ay, nako. Lingo niya, wala na. Dito na padago si ano? Nagit na padagos. Tapos nga ni. Natapos. Okay. Di ba nagamit? Dahil man nagamit.
dahil naglanding. Tapos na. 3 million, luminayo, inaanod Ay, siya na. nako. Pangyayari sa Ang plano kan lokal na gobyerno, liwat na sana magpagibo sa ibang coastal barangay, ibugtak na sa strategikong lugar na mapapakinabangan kan mga parasiraan. Purpose kaning peace landing, iyon ay landingan landingan kan mga sira. Gari, so, aron gani sa Ligaspi? So, Fishport na Yan. sa mga parasira dyan, mabagsakan, sira dyan, magbabarakalan. Bako na konsain-sainsa na Diba? nagwara-irak yan mga nagkakadarako, at least centralize inidigding. Nanggad. Pwede ginaraba na. Sayang. Ay, nako. 3 million. Ay, nako. Okay. 30 million na kantidad naman ki irrigation water system project. Ano? Wala man pakinabang taud-taud naman. Gari ba mundo ka na magbarir? 30 milyones. 30 milyones? Anong arang ang project? Solar water irrigation Solar water? system. Kuha naman ini itong susaro. DA. Ano man ini? Niya. Pinasyaran ko kasawapon. Pinaw-pinaw ang tubig samantalang may waso ng mga makabasan. Ay, inda. Salbatan ang Ulping pangyari sa kwarta. Mauraro. Ano ba yan? Hindi nagataram na dahil kitang kwarta. Maya manonon kita grabe. Nag-project nga ning dahil magpakinabang. Tapos, i-demolish na. Tapos, yan, 30 milyones. 30 milyones na naman. 30 milyones. Sura. Mabuti na. Okay. Jimmy na salita, DCGP News. Good morning, Jimmy. Salamato na maray. Good morning sa mga boss dyan sa Albay Computer, Electronic Supplies and Repair. Kinantsawan ako kan amigo ko. Sabi kan amigo ko, sige nga mo, halo yun. Good morning, boss. Turog pa. Pangyari sa mabaka. Nakantsawan daw kan amigo ko. Kinantsawan daw kan amigo ko. Sige, babalikan tan mga report ni Jimmy Taud-Taud, ha? Babalikan tan mga report ni Jimmy. May kinaraman po sa mga proyektong yan na pipuro-nan sa sayang ang kwarta. Karen, nasa linya. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, Henry. Pinagpapaliwanag nun yan kan Malacanang ang opisina kan Liga ng mga Barangay Chapter kan Ligaspi dahil sa mga reklamong nakaparalibot sa itig sa taong Presidential Financial Educational Assistant sa ibang mga barangay sa Ligaspi City. Iyan, BT, napag-araman sa nakaputan mismo kan DCGB News sa paagi kan sarong dokumento doon sa inhali sa Malacanang, naka-address ini kay Liga Vice President ex-officio councilor Atty. Amore Lexaneses. Asin ang reklamo Henry, may sarong barangay digdi sa Ligaspian uminapod, nagreklamo sa 8888 hotline kan Malacanang na aligadong palakasan ang sistema kan punong barangay sa asistensyang ini. Sa puntong antiglalaog sa asistensya, puro man sana mga pagsabiring tao ka ini. Ay, nako. Ngunyan, dahil pinag-acknowledge na ilingkan Malacanang sa reklamo, pinawanan sagpud sa agang petsa sa na palugit si Atty. Ranieses na magpaliwanag sa reklamong inikan barangay na tiglalauman man kan opisina ni Presidente Bongbong Marcos na dapat tigtatawaan kan barangay Kipatas sa nararapat kuda transparent. Ngunyan, sa pagsasaligsig pa kan DCGB News, dakul pa lang talagang mga barangay dito sa Ligaspi ang nagreklamo sa opisina mismo kan Liga an issue depende para rin ining sa sistema kan barangay sa 100,000 pesos na pondo na matao baga dapat iyan kay 20,000 pesos na asistensya sa 5 na mga deserving as in outstanding incoming 4th year college student sa saindang komunidad. Naaraman mo karon kung anong barangay itong nagreklamo? Paggaranay mo na, pero naaraman mo kung anong barangay? Yes, BT. I-text mo daw sa ko. I-chat mo daw sa kuya. Pigreklamo, so isang pigreklamo sa Malacanang, kapitan mismo? Na siya, ano ang aligasyon? Anduda? Ang nakasurat, palakasan ngayon sistema dito sa barangay ni, ang tiglalaog ngayon kan kapitan ni,
puro man sa mga kamag-anak niya. 5 man sa nabagay na kay Puan sa barangay. Aha. Kalimang scholars ito na tios na mga matatali. Yan. Oh. Buda ang priority bagakan di Henry. Sa na-research ko sa Saron Circular, ang priority dyan, today sa naugkan pamilya ki nakapagtapos halimbawa kan college. Iyo, sinabi ni Paring Marso classification kaso hapon. Mhm. Di ba? Sa guidelines kaya na 100,000 na iyan. Deki sa sarong pamilya, deki at sisema na nagtapos din college. Yes, di Di ba? Henry. O, Ngun yan. Oh. Ang gusto ko kung Tapos, kwan siya, kwan baga siya, third year or fourth year siya, graduating siya. Graduating siya. In caso day nga yaki graduating na estudyante sa barangay, Oo. ang mangyayari ay may scholarship assistance, pwedeng itaw sa mga incoming third year college student o Oo. kaya sa mga test sa scholar. Tama. Ngunyan, required ang barangay No. na mag-post retrato basta organisado sa Facebook kan asistensya. Mula sa mga pinamarakalan, duman sa saro pang 100,000. Oo, Magamit si hashtag bawat barangay makikinabang. Oo. Sa iyan dapat ang paagikan barangay na transparent inisisay so tinarawan. Inapunan na ni Liga President Amorexo, Kapitan. Nagasurat ka dapo, B. Henry. Oh, pipaliwanag Saan? naman. Letter. Oh, okay. Sagkod sa aga. Okay. Yan lang report. Karan ala, Decidio de News. Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Yan ang pagkasabi ni Pading Al, kan sarong al daw na may mga report, ay igwaki mga arog kan na mga pangyari. Nagdadangog ka mo. Igwaki mga pangyari sa kapalibutan, mga tugang naarog ka ng sitwasyon. Morning Hirit. Nako. Ba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw. Pading Al, good morning. Go ahead. Pading Al. Hello, good morning. Good hello. morning. Good morning, Tabi, pare. Aha. Oh, yun na bagay yan ang problema. Iyo natumbok mo ka sa hapon, ade. Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Maraykon pigsasabot sa requirements. Kunda Kunda ma-upload sa 888. Oh, ano? Ay, Ano ba Diyos ko. kan maski na sa naso pabaili, 888 pa. Ata na nga ni. Abo maribukan. Abo, grabe naman. Ano, pati na sa na iyan. Pati na sa na iyan. Pikit 88 pa. May mga tao pag-angarag ka. Anyways, sa informasyon papaday may magayon na relasyon ngunyan. Entry ang Diocese of Legazpi asin ang gobyerno lokal pag-abot sa aktibidades asin programa. So hapon si City Councilor Alan Ranyola nagpasar ng resolusyon na pigre-recognisar on June 29, 2026 na Diamond o 75th founding anniversary kan Diocese of Legazpi. Tinawan doon sa resolusyon na dakula o namaray ang naging kontribusyon kan Diocese of Legazpi sa aspeto ng history, relihiyon, kultura, edukasyon asin socio-civic contribution pati na sa development kan siyudad. Kaya gusto pa kusugon pa lalo ka na gobyerno lokal sa liderato ngayon ni Mayor Siam Ismail ang partnership kan simbahan katoliko asin kan city government. Manonotaran kan sarong aldaw nag-press conference para man sa paghanda kan exhibit sa City Museum sa maabot na Agosto 14 kung saan digdi mahiling ang mga litrato kan mga struktura sa historican diocese ang listahan kan mga obispo, kapatian, asin iba nagkagaradana, halaga na iba, aktibo pa na nag-serve sa komunidad. Partnership kan diocese asin kan gobyerno lokal kan Legazpi lalo pang pakusugon opo sa pagpapakusugon niya sa relasyon o koordinasyon kan simbahan
asin kan gobyerno lokal para sa mga masunod na panahon. Yes, aha. Yan, panay, ang informasyon digdi sa luwas. Siyempre, ato diyan sa Endokan BYC. Prices, Al Armario, DCGB. Salamat, Paningal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras Pilipinas, 5:34 na. Dadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. 5:34, mga tugang sa Morning Hirit asin sa Pilipinas. Sa karamon taroon mga headline. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines in the morning. Mga tugang sa DCGB. Nasa linya. Si News Director Mar de la Cruz live sa Newsbase. Good morning, Paring Mar. Sa mga tabay. Headlines ko nyon, Malacanang nakapulan sa Manibela, nilay pagdagos ang tulong aldaw na transport strike. Paggastos ka na Office of the Vice President sa 125 million na confidential funds sa laong dinansing aldaw, technically impossible, sigong kay dating COA Commissioner Heidi Mendoza. Baguio City Mayor Betnamin Magalong ibinulgar Na? nasagkod 27% ang kickback ka nagkatalang alkalde sa garbage collectors. Pangyari sa mga baka. Pangyari, adi. Oh. Ikaw pala naan May, pagkuna ko pa rin, dahil dilin siya yan. ang sistema Paano daw ang pagdilin siya dyan? kan magtukaw na si Mayor Magalong, Oo. may naglaning sa iya Oo. na nagnanegosyo kay basura. Oo. Ngaya, Mayor, duman mo ngaya sa kuya idara ang basura mo, Oo. tawag ka kaya ni 120 kada tonelada. 120,000 per ton? Oo. Nga salbatan na kung perang Kaya, tunilada, andi. digdi ngaya sa Baguio ngaya, Oo. 200 toneladas kada daw ngaya ang basura. Oh, 120 Sinayumahan ko ngaya, times 20. Salbatan na. sabi ko ngaya, Oo. dahil ngaya yan digdi pwede sa Baguio. Oo. Oo. Saka Pero, ba? ang sabi niya, may iba na ang mga alkalde na yun ang diskarte. Nako. Ni bilang suporta, duman sa naging pahayag ni Ombudsman Boying Remulla na pinanegosyo na kanibang alkalde ang basura. Mayroong tira talaga sa basura. May pera sa basura talaga. Adi, salmatadang kaya ba't sabi si Rimulya rinabos-gabos na alkalde. Oh. Di ba? Okay. Oho, pare. Alright, sa Yan, ibang go. headlines. Mm. Prosecution Council, inapod na scam ang paggastos kan confidential fund kan OVP as indebted. Okay. Bantang DOJ as in PNP, wala pang impormasyon sa nagsasabing pag-aresto kay Senador Bato de la Rosa. DOJ na resibin na ang reklamo kan NBI kontra DPWH officials may kinalaman sa Cebu Flood Control Project. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Iba pang transport groups mabisirita na magsabay sa tigil pasada kundi matatawan nin solusyon analangkaw na presyo ng petrolyo. Oho. Mary Grace Piatos isusubpi na para magatindir sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Ngayon dito. Ano? Hain da yan sa address ka. Ang sabi ni Attorney Kapunan, Oo. dahil ito na yan nakukuha. Pero ngayon, kung magtugot sa impeachment court, na isyuhanin subpina si Mary Grace Piatos, Aha. ang subpina, ipapadara sa Office of the Vice President. Nako. Aduman ipapareceive. Tasin na may aram ko nga ito.
Nya na tapo. Di ba ko dapat asumpihin sa address consign ito, address on, consign na ka-star ito. Tapos mapaproblema mo sa opisina kan. Di nga, iba ka na ito kwaduhan. Di na. Hindi ka na ba kung saan sa address, wala man duhan. O, wala sa... Inapot sa PSA, kung may Oh. record ng birthday, dahil man niya rin dito mong record ang tawangan. Mga madunungon pa, no? Sino ba ng confidential? Sige na rapot. Sino ba ng confidential nga na? Siyempre, dahil address. Tapos ano pa ito? Dahil ay, isa pa de. Lagi, lalangin guys, BPI. Nagpatabi din sa pagbakalin Flava product online. Pantang di ay siniguro sa English import ban, tatawagan padakot kanil ninyo. P-Box, pagkapakusok ang tsunami preparedness sa mga coastal areas sa nasyon. Aha. Yan din yung mga edasyon na pagkaga, ato dyan kang POS Enterprises, hanap po sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-POS din yan, 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. Aha. Pag news day, sinipo si Mardela. Good morning. Taga sa Newspaper Endauan. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning Taga sa hirit. Endauan, Mary Grace Piatos na yan. Haranapon niya. Hanapon na. Taga sa Endauan. Sarap pa sa mga na ito. Sarap, ika pang iba eh. Na din nagkakuro. Kaya hanapon. At pa dito pa sa mga pangaran pa eh. Si Andilim. Andilim. Oo. Sabi ni Joker, sa kalbay na ito. Andilim. Andilim pala. Okay, thank you, buddy. Hello. Hello, good morning. Good morning, DP. Ay, good amigo. Maray na aga. Marahay na aga pa. Kumusta? Ayos lang, DP. Aha. Ay, ika, kumusta ka? Ako ayos lang. Siya? D.O. Nagmamugit sa imo niyan. Iyo, ma-monitor maganda siya. Monitor sa mong perang ring. Maray ka, sinimbag butolos ko niyan, Bigo. Masisingil kita kayo pag duty. Yung nga ni. Basta pag ika-duty pa rin, pag uminapod ako, simbagon mo tulos. Ta-kondisyon ko man si Ariel ka si Melvin. Iyo. Oh, ayo. Wala si Dan, ha? Iyo. Para walang mailing sa imo. Ata. Okay, sige amigo, go ahead. Ayo po marahay na aga sa mga paraan tabay para sa tuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Merkules petsa 5 kan bulan na Agosto. So LPA BP digdi sa western kan Northern Luzon kaso hapon naging sarong kasubang ginaging sarong tropical depression na ini. Oho. As in kasubagong maaga naging sarong tropical storm na. So ang sentro niya kasubagong 4 AM nasa 170 kilometers west-northwest kang Baknotan duman sa probinsya kang La Union. Dahil nga ni tropical storm, igwa siya nga maximum sustained winds na minaabot sa 65 km per hour. As in so gastines man o pagbugso kang paros nasa 80 km per hour. Ini maluway na naghihiraw o pasirang digbi sa direksyon ka na Timog Sulnupan asin kung ma-maintainer niyaan sa iyang presenteng track posibleng sa masunod na 12 oras nasa west-northwest manggiraray inikan na Baknotan dyan sa probinsya ng La Union. So halos dahil siya mahirap dyan sa area na yan, malimok-limok lang digdi sa kadagatan kang West Philippine Sea. Dahil nga ni sa presente kan Bagyong Maymay, halos pabilog na Northern Luzon, nasa irarong kan signal number 1, as in nagkaperang lugares digdi sa western section kang Northern Luzon, nasa irarong man kang signal number 2. As in lipiso sarok man na bagyo sa luwas kan sa tuyang area of responsibility. So mas makusog ining bagyo, nasa typhoon category na si Typhoon Dolphin. Ang distansya niya nasa 1,845 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon.
daiman ining magiging epekto sa ano man partikan sa tuyang nasyon, kumbaga salpit lang inidigdi sa northeastern boundary kan sa tuyang area of responsibility. Ang epekto niya sa tuya, so enhancement kan habagat, so iyo ang madaraki pag-uran, lalong-lalo na digdi sa western section kan sa tuyang nasyon, and possible na magbalda iyan sa digdi sa tuya sa Bicol region, mga bandang ano na yan, BP, weekend. So lauman ta medyo madurudang asin mauran-uran an sa tuyang weekend digdi sa Kabikulan. So kunya na aldaw BP, generalmente magayon na panahon manggiralay ang lauman ta sa Kabikulan, apera na lang duman sa mga biliglaang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol, daraiyan kang mga localized thunderstorms. Sa tuyang duros, hali yan sa Timog Sulnupan, maluya sagkod sa moderato man sana. Asin ining mga bagyo, wala man na epekto sa kadagatan ng sakop ng Bicol region, magiging banayan man sana sundot sa katamtaman ang pagtalon. Pero piglalauman niya to na posibleng maging makusog o biglang kumusog ang paros asin maglangkaw ang alon pagka nagkakaiwaki mga thunderstorm duman sa kadagatan. Ang estimated wave height nasa 1.2 sudong 2.8 meters. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakababa nasa 25 degrees Celsius asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP, sa tuyang update para sa kamugsatan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa Dios Telegaspi. Jaime Bordales po sa liwat, matay na aga. Hello amigo, di man direktang apekto sa Bicol yan o? BP, maski ini si Maymay, wala siyang direct effect. Pero so, habagat kaya nating bubutong man yan. Naginit na nga niya. Nagluwas-luwas ng aldaw. Yes, BP. Okay. Sige amigo, ay mauran mo dyan pare. Ngunyan BP daiman, mga isolated thunderstorms. Bata naglong sleeves sa kungon yan. Pag ako mauran, mainitong pala no. Nagluwas sa sol daw. Iyo nga ni BP. Oh, bata pag kami nalong sleeves ako. Kuan ano ni? Ora man. Mag-init. Ano? Baliktad ang Baliktad kaya dapat mag-t-shirts o garing may lakawon ako tong taon, may mga kuan ako pare, may mga deko taram-taba kay magka-monitor. Okay. Salamat amigo. Mabuhay ang Pag-asa. Welcome and mabalos. Good morning. Thank you. Ang report sa kamugtakan kang panahon kasabay si sandali lang Kaso hapon, yaon ako naggaagi ako dyan sa UST kaso hapon, madali lang taon ni may mapag-greet. Alat ngo na ha. Ay salbatana, nawara lugod sulistaan ko o. Nawara. Ayaya, okay. So sumama kan hay na nga ni itulugod. Ay pangyari. Bata pinangako ang itong igigreet ko. Nawara. may nahiling akong senior high school kaso hapon. Ang ngaran si Christian Mendebil, tabi tagadangog da permisi mama niya sa kuya si Corazon. Yan, Mama Corazon. Good morning tabi. Diyan mga tugang sa Cruzada Legazpi. Yan ha. Good morning tabi sa mga taga Cruzada. Buda tabi sa mga estudyante kan UST Legazpi. So mga nasa AB Communications tabi ABCom. ABCom. Diyan tabi sa UST Legazpi. Hi, hello. Good morning. May mga parantabay pa lang kita na mga nagkukuha din AB Communication. Yan ha. Angel, good morning Angel. Aramon tanawan mga dagdag na report hali dyan sa luwas. DCGP. Sandali. Netang Bareta.
Muna pala, napindot ko sa apod ni Noel. Madali lang, Angel. Hello? Good morning, amigo. Morning. Maranganit. So, pangako mo, din na pa ako. Ano? So, pangako mo, din na pa ako. Dit pa? Ano yung una Gigutom ako, pare. Salbatana, gigutom ako, Pagkadangog ko kan pangaran na piatos, ginutom ako. Batid ako nakatarang biskwit ko niya na aga, kang kahidalian ko naman. Taga-ugong Pasig yan. Anong aran? Very great piatos. Taga-ugong Pasig. Sugibuhan kan chip. Yan, inanakan. So, Rubina. Ang ama, ang ina Rubina? Oo. Niyang ina, ang ama Imwaysan? Pinagkama. Imwaysan? Chinese kayo din pare. Imwaysan? Ay, inda. Mga buhat talaga para. Oto nga ni na. Sa Senado. Hindi dito ba? Oto nga ni puro karaw na. Balik, ngayon Henry, para makunta ka sa Andilim. Kaya pala, sabi ba gani, ato na kapunan. Kaya ngayon, hindi ko nababasa kasi ang dilim. Kaya nga. Ang dilim, ang liwaliwanag Ay, inda. Salvatana. Yun sang libangan ko pagkapag dakong maginig mo sa buhay. Ulo ka, ngunyan nga, kita ko para lupa ka sa feed. Ito ko para ulo ka ko, yung mo bunga ka dahil. Bunga. mga madunungon man kaya mana. Common sense man kaya, migo. Common sense man. Mag-usan na. Kaya nga ni baga ang apod, kaya nga ni baga ang apod pa de, confidential. Kaya nga ni. Kaya ay, inda. Confidential yan eh. Ay, inda. Nata na paggrabeng ka ugmahan ko, nagluho ang mata ko. Ayaw man talaga ka ang sincere na tao. Paggrabe ang ulo ko talaga, nagluho ang mata ko. Dati naman ako pa rin nagluho ang mata ko dati. Dipicil pa lang nagugura. Ay, Salvatana kang marat ang tama kandila mo sobrang ulo ko nagluha ako. Pag ako namundo man nagluha man ako. Basta taraman mo si Sir Mar na may nag-talk baga sa Senado lang taga-ugong Pasig yan. Rubina pala naman sa ina. Ang agam si Imboysan. Latoson tagang. Sarawayon ka na. Okay. Always number. Bye-bye. Always at your service. Ay, nako. Nagkawaragas naman kita ngunya na aga. Nagkawaragas naman kita ngunya na aga na. Good morning. Sandali. Good morning, Henry M. Ika, dahil ka pag-iiwal di ago mo. Ay, iyo po. Kadakol ka nag-iiwal sa kuya. Natabag para pag-iiwal ako. Hello. Good morning. Hello, BT. Good morning. Good morning. May bago ng mga balita sa mga tambay. Ano? Yan mga tambay. Ano naman yan? Ano sabi naman? So mga tambay digdi sa may Gaisano, Oo. Kawasa, ikaw da dyan na sa rong building. Na? Ang second floor, so eskwelahan baga, Oo. so common, Oo. nahiling da dyan, so nahiling, aram mo so nag-resign na chief of staff ni Robin Hood. Oo. Nahiling da dyan, Ano? nagdumanda sa common, Nag-ano? ipapaenroll na, kaya po andang common sense. Pundon na ako, bigo ha? Pag taga-sawa yaman tabi ang mga tambay dyan. Ganiman sa nangani na dapat nga ang prosecution ngayon. Bako bayas, kaya nga to prosecute. Ang mga tambay ng mga kauron mo, grabe naman manaramtaram. Grabe ang mga tambay dyan. Grabe naman minaramtaram ha. Sige ta. Manorin. Pero sino duman sa pangadyo ni Robin Hood? Alat ko na pare. Ang mga tambay na kauron, babae o lalaki? Ano rin? Ang mga kauron mong tambay, babae o lalaki? Babae? Ay, saan iyan pala? Tabaka, madagitan kita ni, madagitan kita ni Jana. Kamu ngayon mag-amigo. Saan kabayo niya kabong duwa? Ano? Pangadyo ni Robin Hood. Iyo baga.
sa opening. The best? The best. The best ito. Oo, oo. Panginoon, bigyan mo po kami ng talino ngayon. Oo. Maray baga? Baad lamang. Bye-bye. Bye-bye, Tabi. Good morning. Good morning. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Ay nako, good morning tabi kay Busing Leonito Gaviria at saka kay amigong Jerel Aranya. Good morning daw, route ang traffic light sa may Divine. Nakaagi pa lang ako. God bless all over the world. Na. Good morning tabi. O ito kaya daw. Good morning sa mga taga Divine Word College of Legazpi. Yan, naramdaman ko lamang first time kong magbasa sa kuan. First time kong magbasa sa misa. Di man na talaga ako tatao. Pag-una ko, ano talaga, first time kong pag nagbasa ka baga sa isang first reading, second, matalam ka, the word of the Lord. The word of the Lord. Yan. Tinirada ko kamparora, the world of the Lord. Kung kataning ko ang mahal na Diyos, pero sini ka kayang sarawayon ka. Hello? Pare, Hello? morning, pare. Ano, morning. Magayon ng kwan, sunrise. Ang rin? Magayon ng sunrise. Magayon nun magpainit, ade. Uy no, mnailing ko sa bintana mi. Gayon. Gayon nun? Beautiful. Hi ka? Beautiful. Sa cover. Kaya ba mo si madam? Okay. Hindi na ba ako sa kwan? Sa tabon-tabon? Oo. Kaya pa pala. Cover. Pag-araw galing oras, si madam ang kariba mo, ano? Ang manakis. Ano? Anytime. Init. Pareho kita. Ako pa rin, most of the time. Hindi ba Ano? ano ko sa mo, kaswapon ba, sapig paupod mo na alsat. Ako man ito Butong, asa mo yan pa rin, butong. Oras pa di, oras. Oras, pigasalad yan. So, ito magsisalad baga na panglanob. Pero kami talaga, dako lang bambu yan, na piglalanob menta. Kung baga kami, uning alik kita sa kapobrad, ganyan pobre bagirara. Ang harong may ang lanob, salsag. Kaya butong inadakula na pigitigbas. Butong salsag ito, oras ito. Kwan sa indo, so yan, oras yan, pero pigasalad yan, so gari banig-banig. Lilanob, yan. Kami bako, tindog kwan talaga, bibo yan na sishoot yan sa lanob. Iipit kibala ang pag-ibukaan. Ano pa ni paupod mo? Wala man, diyan naman ako naman. Diyan naman ako na yun. At dagan eh. Ba't ano tumog mo? Gari magkakakwarta ako niya na aga. Magmahon ako pre. Ay, siyempre. Magmahon ako niya na aga. Sige, nagbarita mo niya. Ay, lalaki pala. Si Henry M. Laking hindi. Okay, sige na. Bye-bye. Okay, bye-bye. Angel Mustasan, good morning pare. Nasa linya si Angel Mustasan na estudyante dati ni Dr. Eve Grulio. Good morning, Angel. Yes, good morning, Henry. Good morning po yung mga paraantabay sa mga dugang tapangat para kalabos ng unyan Henry ang song driver matapos arestaron sa mga operatiba kanilang si PNP katuwang ang 2nd Albaya Police Mobile Force Battalion kung sa inabipin dahil sa Anti-Violence Against Women and Their Children o Republic Act 9262. Dito sa Legazpi PNP Henry, matrayon pong naarestar ang akusado sa sarong gasolinahan sa Legazpi City kaso hapon na hapon. Dito sa Legazpi PNP Henry, sa pangalat ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagpag Jr., ang nasabi nga driver ang residente kan munisipyo kan Daraga, mantang siya anahampang sa pagbaylar sa Section 5 kan RA 1962 kung sa ina na sa 10,000 ang pigrekomendar na piyansa. Ang pagsangat o pagreserbi ka na arrest warrant ang parte man kan manhunt Charlie kan operasyon ka na otoridad na may katuyuhan na madakop ang mga personang may nakakabensente nga mga kaso asin na may tigakampang inibitan rin nga mga akusado pagbalgar sa mga loy sa tuyang palibota. Yan si Henry ang mga dugang pong informasyon halit sa luwas sa tutuloy pang PYZ Enterprises sa Barangay Oro, Legazpi City, Angel Mostaza, District. Nagdadangog kamo sa DCGB.
Always number one, always at your service. Thank you, Angel, sa report. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na bareta. Joshua, good morning. Yes, BP, good morning. Good Diretso morning muna, sa ha? mga parantabay. Diretso mo ta, maduman ako madalagan ako sa auto kong sa baba. Makahanap akong biskwit, talbata, nagigutom ang tula ko. Hindi ako arang may nakasaksak, may nakasuso lamang na biskwit duman sa irarom kong tukawan ko. Yo, mga kwan sana. Yo, tama, mabali lang Joshua ha. Diretso mga bareta, go. Yes, duwang senior high school student sa Daraga BP Henry ang nadakop na nagdara ng pinagtutubudan marijuana sa laog kan eskwelahan. Kasod ba nangyari ang insidente bandang mga alas 3 na pagkahapon. Kung sain, kaso banggi, karon-horon man niya to si Chief of Police, Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag kan Daraga PNP. Asin basado sa ipinalawas kan napahayag kan Daraga Municipal Police Station base sa initial na report. So, school security personnel ang nakadiskubre tabi BP Henry dahil ta nasa pagkondusir ini kan sa iyang routine inspection sa palibot kan na eskwelahan sarong public school dyan sa munisipyo kan Daraga. Digdi naobserbaran kan security personnel an sarong estudyante na iginawgaw an sarong improvised toter na may laog pinagtutubudan na marah na dahon din marijuana ipigawgaw duman sa saro pang estudyante sa lawas kan na comfort room o kaya CR kan mga lalaki sa laog kan sarong pampubliko eskwelahan dyan sa Daraga. Kung kaya sa security personnel, iyo ang tunusman na nag-report ka na discovery niyang insidente sa manahimiento man ka na eskwelahan. Huminagad nin asistensya sa mga pulis, partikular na sa Daraga Municipal Police Station, na iyo ang nagrespondi man tulos pasisiring duman sa eskwelahan. Pag-abot kan mga kapulisan, ipinag-turnover sa inda itong duwang estudyante na involved sa naunang bita ng pangyayari. Asin na recover kan mga autoridad ang sarong improvised toter may laog nasa poko mas o menos 5 gramos ng pinagtutubudan na marijuana na nagkakantidad in poko mas o menos 600 pesos. Itong duwang senior high school, saro legal age na, asin ang saro man minor de edad, kung kaya magkasiparar na proseso, ana pinag-agihan kan duwang suspect, may kinaraman sa disposition man kan mga autoridad. So, saro sa mga estudyante na iyo nasa legal age na, iyo presenting na sa kustodiya ngunyan kan mga kapulisan, partikular na dyan sa Daraga Municipal Police, asin magahampang man sa magkakanigong legal na proseso. Mientras tanto, itong saro pa tabi ni P. Henry na estudyante na sarong minor de edad, konsideradong child in conflict with the law o kaya CICL, iyo ang pinag-referman kan mga kapulisan sa Daraga Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO para sa daman na intervention. Susog duman sa Republic Act No. 9344 as amended, asin iba pang mga regulasyon tabi BP Henry, susog sa Child Protection Law. Kung kaya maut man talaga kan Daraga PNP, padayon na ipagpalawas ang identidad at iba pang personal na impormasyon kan mga suspetsadong ini na parehong senior high school student sa pagsabi na saro mandigdi minor de edad asin igwanin lay na kumbaga nagtataong proteksyon sa privacy kan aki. Alagad puwera sa likod kay ni BP Henry,
ang Chief of Police, si Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, pinag-emphasize na ang mga eskwelahan dapat harayo asin librido sa mga illegal na droga, asin dapat makabilo sa naan edukasyon kan mga estudyante. So, na kaya tabi BP Henry pinagpakiurunan kini ang mga school authorities asin security personnel na talagang magbantay asin reparohon an sa indang palibot asin an mga estudyante asin talagang pasalamat man tabi BP Henry duman sa security personnel asin sa mismong eskwelahan sa tama man na pag-handle considering ka itong insidente. Sa kunyan, ang Garagamon Municipal Police, iyo na nakikipagtabangan sa mga eskwelahan, magurang, local government unit, asin iba pang mga kapartner ng mga ahensya para mapagulan ang illegal na droga sa mga kabataan, lalong-lalo naman sa laogan mga eskwelahan. Matapos nga ni na BP Henry nakasuod na dakop ang duwang senior high school student sa digdi minor de edad na may darang marijuana matapos na mahiling kan security personnel na sa sarong estudyante ipigaw-gaw duman sa sarong pang estudyante ang toter na may laog aligado marijuana. Yan sabi BP Henry ang dagdag na storya, Joshua Mino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, Jomar Bien may dagdag man na bareta. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay digdi sa First District sa Banwaan kan Bakakay. Anom na mga persona ang arestado, igwang kasabay na nag-surrender sa kasong estafa, 4 na lalaki, 2 babae ini. Sa Banwaan kan Malinaw, arestado man ang sarong babae dahilan sa pagbalga sa anti-illegal gambling law o sa pagsusugat. Tantong digdi sa syudad kan Tabaco, arestado kan mga membros kan Tabaco PNP ang konsideradong ika-6 na most wanted person sa probinsya na 18 taon nang nagtatago. Aha. Suspect na binistusan na sa ngaran na sir sarong ining tricycle driver asin residente kang nasa kan barangay Barangawon kung sa inyaon duman ini inarestar kasuod mang alas 10 o alas 11 ang pag-rape ang pigahampang kaini na daing rekomendadong piyansa. Yung BPL mga informasyon sa ngaran kan BY sa Enterprises, Jomar Bian, DCG. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwa. Kamo sa DCGB. Always number 1, always. Ang mga balita susunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang kini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:09 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Linyon Hill may mas magiging maliwanag. Sigon kay Governor Noel Rosal, Syudad de Legazpi, preparado na sa selebrasyon kanibalong Festival 2026. Sa lado nasyonal, Malacanang nangapudan sa Manibela na day paglawos ang tulong aldaw na transport strike. Sa Baguio City, Mayor Benjamin Magalong ibinulgar na sagkod sa 27% ang kickback ka nagkaperang alkalde sa garbage collections. Sa ibang nasyon, Venezuela, twin quake kan Hunyo, guminada din 6,000 katawo. Business News, nagkaperang klase din gulayon, posibleng magitaas ang presyo din sa GIS dahil sa pag-uran sigon sa Department of Agriculture. Sports News, PBBM, todo ang suporta kay Pinay tennis sensation Alex Ayala, maugma sa panggana kini sa Mubadala DC Open. Health News, pamilya, barkada sin caregivers, may importanteng papel sa pagsuporta sa mga tawong diabetiko, sigon sa mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, mas magiging maliwanag ang Linyon Hill sa mga residente asin turista matapos magabot ang bagong lighting equipment na parte kan padagos na pagpapakarhay asin pag-upgrade kan parke sa Legazpi City. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, parte kan dagdag na ilaw sa lakdang kan gobyerno probinsyal na gibuhon na mas ligtas, accessible asin mas maliwalas ang lugar lalo na sa mga nagbibisita kada banggi. Katakod kay ni, pinag-ingganyan man kan gobernador ang publiko na makisumaro sa pag-ataman kang Linyon Hill sa pagikan pagmantinir kang kalinigan, tamang pagtapok nin basura asin pag-ataman kan kapalibutan. Preparado na po ang syudad ng Legazpi sa pagselebrar kanibalong Festival 2026 na opisyal na mapon sa Biyernes Agosto 7 asin madurar sa Agosto 23. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Councilor Alan Nanyola, sinabi kay ni na nasa huring pagtiripo ng lokal na gobyerno tanganing masiguro ang magiging organisado, ligtas asin matrayumpo ang pagselebrar kan saro sa mga pinakadakulang festival sa rehiyon Bicol. Katakod kay ni, pigimbitaran ni Ranyola ang publiko na magisumaro sa mga aktibidades kanibalong Festival 2026 kay bahan digdi ang mutya ng ibalong. Day balong musical, street dance competition, ang partisipar o pagpapartisipa rin anom na contingent asin ang sikat na bandang parokya ni Edgar na tampok sa opening program kan festival. Gusto kong invite ang gabos ng mga Ligaspeño, ng mga Albayano na magiling po kamo sa tuyang Ibalong Festival this coming August 7 to 23. Please invite your family, your friends, your relative to visit Legazpi City. Councilor Alan Ranyola sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga tugang dagdag na bareta hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol.
Natinggang Balangibang Road widening, binalikan kan DPWH. Detalye kang report, hali kay Jimmy Nasalita. Inalikan man giraray kan DPWH ang natinggang proyektong road widening project sa Maharlika Highway sa Kupkan Barangay Balangibang, Pulangi dahilan sa apektuhan ang proyektong ini kan issue sa flood control kung kaya napundo nin haloy kung sa ina nga po na biyo kay ni si Barangay Kapitan Roy Arminia sa DPWH asin sa gobyerno nasyonal na kung po pwede maski sa kontraktor na involved sa kontrobersiya kay pohon tapuson man giraray ang mga kinaralot na mga tinampo dahilan sa nagkakausaan mga tiwangwang na proyektong ini ni mga aksidente. Halawig na panahon naghalat ang barangay kung sa inday na nga ni naguhuna natatarapuson pa ini alagad kasudma sa pag-agi kan DCGP News iguana ni mga heavy equipment asin may mga nagtatrabaho na konsainan good news dinangog man giraray ang pangapoda ni Kapitan Arminia natauan ni atensyon ang siring na proyekto sa ngunyan naglalaom ang barangay na duro-diretso na ini na matatapos kan DPWH sa pangaran kan PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report, hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Direktang ipapadara kan Social Security System o SSS sa SSS online portal kan kada miyembro an official na biso kung sinda kay bahan sa mga beneficiaryo kan Uplift Assistance Program kan Department of Social Welfare and Development. Inam nalinaw ni SSS Legazpi spokesperson Janet Mapa sa entrevista kan DCGB News kasunod kan paglataw na naman kang online scam na pigagamit ang ngaran kan programa tanganing makapanloko sigon kay Mapa dahil nagpadara o dahil nagpapadarang SSS ng text messages na nagaagad nin one-time password. Personal na informasyon may kinaraman sa Uplift Assistance Program dahil ang opisyal na abiso nahiling sana sa SSS online portal kan miyembro. Katakod kay ni, pinag-iingat ni Mapa ang publiko na dahil basta-basta magtiwala sa mga mensahe o link na dahil hali sa opisyal na platform kang SSS. Dugang pa niya na ang mga miyembro gusto makonfirmar kung sindang kaibahan sa listahan kan mga beneficiaryo alagad wala pang naresibing opisyal na abiso hali sa SSS ang pwedeng magpasiring sa opisina kan DSWD para sa verifikasyon. Nagpasiring sa DSWD kasi yaw po duman ang kumpletong listahan kay 7.5 million beneficiaries. And ini po pala Sir Henry, no, bako ni individually pigtatao ang objective po talaga kay ni matabangan per household. So Janet Mapa sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga tugang sa dagdag na mga bareta na bisitentan na mga empleyado kang LU Legazpi pinagpermanente na sa sendang mga trabaho. Karen Ala sa dagdag na bareta, hali po dyan sa luwas. 64 na mga empleyado kan city government kan Legazpi an ipinirmanente sa trabaho ni Mayor Hisham Ismail matapos manan halos 30 taon na masugsug asin dedikatong pagtrabaho sa serbisyo an taking na ini pinanginutan mismo kan alkalde ni City Administrator Jeff Bachelier asin City HR Darlito Perez. Kaibaan mga dating casual asin job order sa man iba-ibang opisina kan city government. Mantang ginibo naman ang formal na appointment ni Mayor Hisham bilang full-fledged na department head kay bagong City Treasurer Constance Oliveros asin bagong City Human Resettlement Department Head Attorney Rafael Albor ang pagkakasagat kan mga inibilang permanente sarong paagi asin tabang kan syudad sa pagrekonosil kan sa indaman na marhay na serbisyo sa halos 30 taon naman na nagpaparaalat man ini na ma-elevate ang status bilang permanente sa trabaho. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, aramon ang report ni Al Armario, hali po dyan sa luwas. OP
Kining ngunyan kan mga aktibidades digdi sa Barangay Taysan sa Indang Taysan Festival para sa kapistahan ni San Roque sa Agosto 15-16. Sabi ni Kapitan Ben Rosin na may mga aktibidades nang nakalinyada na inaprobaran kan na Barangay Council. Naaga alas 6 misa sa Taysan Church, susundan in motorcade at yan Farmers Night diretso na Baraile sa aga singing contest kan mga taga Southern Barangay. Agosto 7 Santa Roca Learning Center Day, Agosto 8 Pakaraskasan o Marathon, aga Pagkabanggi Beer Plaza. Agosto 9 Linggo ng Kabataan, Martial Arts and Sports Activities, Pagkabanggi, Taysan Elementary School Grand Alumni Homecoming. Agosto 10 Mutya ng Taysan, Agosto 11 Centro Paris Night, Romayo de Father Rex Paul Harona. Agosto 12, bloodletting activity and the Senior Citizens Night. Agosto 13, awarding Taysan Olympics. Agosto 14, Mr. and Mrs. Pabayle. Agosto 15, Taysan Street Dance Competition, Pagkabanggi, Barayle, Daraga, Soltero. Pag-Agosto 16, Misa, Bunyagan, La Mesa na. Alarmario, DCGB. Inisyuhan po nin suspension order kan Tabaco LGU. Anapat na mga barangay kan anapat na barangay kagawad kan Tabaco City. Sa entrevista kan DCGB News kay Tabaco City Mayor Ray Bargais, sa iyang sinabi na ipinadara na kanakaaging aldawan sarong bulan asin sarong aldaw na suspension order laban sa opisyal. Pun kam Biyernes nagpo na rekomendasyon kan Sangguniang Panlungsod para sa nasabing suspension. Matatandaan na nagsangat ng reklamo si punong barangay Eli Bobilis Jr. laban sa apat na barangay kagawad kan Barangay San Roque na nagresulta sa suspension order kan Sangguniang Panlungsod kan Tabaco. Napatunayan, nagguilty ang apat na kagawad sa kasong may kinaraman sa paurotron din ang pagatindi sa flag ceremony asin day pag-perform kan duty bilang officer of the day sa sendang barangay. Mientras tanto, magibo man lakdang ang alkalde tanganing ma-reconcile ang mag-inibong na lado. Pagkatapos po kayo na ikakaroon ko na po sinda nga kagawan binalya, yung po si Kapitan na ipareyo ko na mapigkaroon sa duwa na pwede ako haluin na, kag fiesta kan sa Tabaco, kag June 24 nakaroon ko naman si kagawan Cheryl Binalya na sabi ko, baka pwede, naunrolin ako, kinahuro na sinda dati kang dati ming DILG officer, kaya lang nausay na, kaya lang after 2 weeks sabi ko, nabako na naman, kaya baka dahil sa pakiurong baka lamang matapos na yun yung problema nila na dahil nabagpara sa social media, buroro na lang po sa barangay kung anong problema para bako lang magayon na nangyari na makasupog na yan Arab na po na makasupog na sa barangay San Roque na arita na ng barangay opisyal pero siyempre po nasa Tabaco sinda pati po Tabaco na dalamay. Mayor Ribergais sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, malinig asin drug-free na prisuhan sa Bicol, ipinag-orden kan bagong Regional Director kan Bureau of Jail Management and Penology. Angel Mustasa sa report. Malinig asin drug-free na kulungan sa Bicol Region. Iniyan ipinag-orden ni Bureau of Jail Management and Penology Bicol Regional Director Jail Senior Superintendent Jose Gemelo Taul sa iya mga personalis para man sa pangataman ni nasa 3,393 na mga person deprived of liberty sa rehiyon. Sigun kay Taul, dapat na may sufisyenteng tubig, marahay na estado, may mga exhaust fan, asin expose sa mga preskong lugar ang mga PDL para mabawasan man ang init. Nakulang hagyat para sa indaan pagkakaigwanin congested na kulungan, kung kaya kaipuhan nila makipag-koordinar sa mga lokal na gobyerno para magkaigwanin espasyo para malipitaran ang mga helang ng mga PDL na ngunya na mainit ang panahon. Maygut man ang tugon ni Taul na sa mga jail personnel na respetuhon asin igala ang mga derechos kan PDL alaga dahil man pwedeng ibugtak o masakripisyo ang sila mga trabaho bilang mga jail officers ng mga jail facilities sa Bicol Region. Tanda sa Bareta, Angel Mustaza, DCGB. Mientras tanto, mga tugang oras sa Pilipinas, 6:22 nin pagkaaga, illegal na pagsisira, pigatawanan nin focus na dakupon kan PNP Bicol. Uya pang detalye kay Joshua Bino. Apwera sa pagmantenir kan pase orden sa man ngunyan sa pinagatawan focus kan Police Regional Office 5
iyoan mapundo na illegal na pagsisira digdi sa Bicol Region. Kung saan katakod kini sa lawag sananin sa rong bulan, partikular na bilog na bulan kan Hulyo 2026, uminabot sa 2.6 milyones pesos kantidad nin ang nakumpiskar kan mga otoridad na mga sira asin iba pang mga ebidensya may kinaraman sa mas pinakusog kayning kampanya kontra illegal fishing o illegal na pagsisira digdi sa rehiyon. Sa report kan na Police Regional Office 5 makapagkondusir na manlain-lain na police unit ni nasa 45 anti-illegal fishing operation magpoon Hulyo 1 hanggang Hulyo 31, 2026 na nagresulta man sa pagkakaristar ng 88 individual na iyoan na imbelto sa illegal na pagsisira. Sa isinagibong operasyon na kumpiskar ang mga sira asin iba pang mga kagamitan gamit sa pagsisira na may total na kantidad 2,648,940 pesos na iyong ipinasira roman sa magkakanigong legal na proseso. Susug sa payag pa kan Police Regional Office 5, parte ang kampanyang ini kan padagos manindang pangangataman sa mga yaman dagat digdi sa Bicol Region. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Nagpang report hali dyan sa luwas kasabay si Jomar Bien. 340,000 pesos na kantidad nin shabu ang nakumpiskar kasurma kan mga miyembros kan Philippine Drug Enforcement Agency sa sarong drug buy bust operation na ginibo sa syudad kan Tabaco kasurma. Sa informasyon na nako kan DCGB News, ang droga na kumpiskar hali kay alias Noli, 40 anyos, sarong padyak driver asin residente kan Purukdo sa Barangay Barangabon, Tabaco City, matapos na maarestar ini sa drug buy bust operation na ginibo sa Purok 1 Barangay San Vicente alas 4 an pagkahapon kaso Udma. Nagluluwas na ang suspect iyo na kumpiskaran nin 50 gramos nin pinagtutubunan na siya na may street price na 120,000 pesos. Alagad ang standard value kay ni minaabot sa 340,000 pesos. Sa ginibong drug buy bust operation kan PIDEA, duwa kuta na ang target. Alagad nakadulag ang saro sa mga target na si alias Jong na residente kan Barangay Pawa, Tabaco City. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:27 nin pag o kaya 26 nin pag-aaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Share your blessings. Ini kung dai daw ikakalugi kan kumpanya, ini ang panawagan ni Senador Bongo sa mga business community na ihirasman ang sinang mga biyaya sa buhay sa pagi nin tinidang na-receive, lalo na para duman sa mga nagtitios na mga trabahador. Sinabi ini kan senador sa tahaw kan diskusyon sa Senado tungkol sa pagpataw nin temporary restraining order kano minaging aldaw sa inaprubaran na 85 pesos na aumento oro aldaw na sweldo kan mga trabahador. Dagdag pa kan senador na sadit ang sinabi ng kantidad. Alagad ini padagos na nagakaigwan in epekto kung padagos man na magalangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo asin mga barakalon. Padagos man ay pinagsulong kan senador o ni Senador Bongo ang Senate Bill 175 na may katuyuhan na ipasunod ang 100 pesos o 100 pesos na across the board wage hike. Nangapudan ang Palasyo Malacañang sa grupo kan Manibela na agihon sa dialogo ang sa indang agrangay imbes na magkondukta nin transport strike sa masunod na semana. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nabukas ang gobyerno sa pagipaghuron asin handang dangugon ang mga reklamo kan transport groups para hanapan nin matanos na solusyon. Sinabi niyang bako simbag ang transport strike sa presenting issue dahil mas naapektaran ang mga commuter asin pwede man na mag-apekto sa ekonomiya. Siring man day mapugulan ang kan palasyo kung sisay man na magkondukta nin protesta bilang parte kan sa indang diretso. Siniguro kan Malacañang na nakahanda ang gobyerno na magsimbag sa ano man na magiging epekto kan planong transport strike kan Manibela para mabawasan ang pagkaatraso kan mga pasahero. Ilalansar man kang grupong Manibela ang tulong aldaw na transport strike poon sagkod o poon Agosto 10
Sagkod 12, tanganing ipirit ang tulos na pag-aprobar sa saindang kahagadan na provisional fare increase kasabay kan padagos na pag-itaas kan presyo kan produktong petrolyo. Technically impossible ang paggasto kan Office of the Vice President ng 125 million pesos na confidential fund sa laog nin unsing aldaw base sa pinautob na proseso kan gobyerno sigon kay dating Commissioner on Audit o COA Commissioner Heidi Mendoza. Ipinaliwanag ni Mendoza na maski nga ni daipig sa publiko ang confidential funds dahil ini nangangahulugan exempted ang mga ini sa tamang pagaplano, implementasyon as in pag-audit. Sigon kay Mendoza, kinakaipuan man giraray na magkaiguan in physical as in financial plans bago magamit ang nasabing fondo. Pinagunambitan niya ang pagluwas ng 125 million pesos na confidential funds kan Disyembre 20 as in 21 kan Office of the Vice President as in sinabing haros imposible na magibugabos ang planadong aktibidad para sarong bilog na quarter bago matapos ang presenteng taon. Tinawanin doon na anultimong duwang simana kan Disyembre na tiyempo na Pasko, Rizal Day as in holiday break kung sain limitado ang operasyon kan mga opisina ng gobyerno. Sigon kay Mendoza na posibleng magsumiter sa nanin sertifikasyon ng OBP na nagasos ang pondo para daini maibalik sa National Treasury sa paggamit kan fiscal year. Ipinag-insister kan dating COA Commissioner na dahil pwedeng gamiton ang paliwanag na reimbursement dahil pigbabawal ini sa iralong kan existidong auditing rules. Ibinulgar mga tugang ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang diskarte kanagkaperang alkalde na nagdidilihensya sa sektor kan basura kay ba ng pagresibinin sagod sa 27% na kickback gikan sa mga garbage collectors. Kinumpirman ni Magalong ang inot ng pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na nagiging negosyo kanagkaperang alkalde ang basura sa nasyon. Torya man kan alkalde kanag primerong taon niya sa pwesto tinangro siya nin sarong frontman nin bayad katrokes kan pagtapok nin basura sa sendang pasilidad. Sigon kay Magalong tinangro nin 120 pesos kada tonelada bilang tipping fee. Uminabot sa 200 tonelada ang kada aldaw na basura kan Baguio. Nagapareho kan dakulang kantidad kada aldaw para sa nasa tipping fee apera sa bayad sa hauling. Pero sinabi niyang pasensya na ngaya kamuser dahil bawal iyan sa Baguio. Ipinag-insiste ni Magalong na ang Baguio midbid bilang saro sa syudad na dai talagang nagresibi ang alkalde sa pag-abot sa basura. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang Bulgara na inapod ni House of Prosecution Council Attorney Rural Kapunan na sarong iskam ang paggastos kan Office of the Vice President o OVP as in Department of Education o DepEd sa milyon-milyon na confidential fund sa tahaw kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte kasudma Agosto 4. Sa pagkapadagos kan pagdangog, hinapot ni Attorney Kapunan ang testigo as in dating auditor kan Commission on Audit na si Roderick Wamil may kinaaraman sa regulasyon kan gobyerno. Sigon sa COA Circular, kapag ang pampublikong pundo ang daing na ipaliwanag o daing supisyenteng dokumento, may duda o presumption ini na nagagamit ang personal na kapakipakinabangan kan opisyal o may prima facie o facie evidence. Kung kukumpirmaron kan testigo na pareho ini sa sitwasyon, binutasan ni Kapunan ang sa iyang ultimong komento bago tapuson ang paghapot na kung siya haputon scam ini, tulos man na kinontistar asin nag-object sa Attorney Michael Pua, ang abogado asin tagapagtaram kan depensa. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon,
nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good vibes mga kapamilya! Live on air kasama natin si Tita Susan. Tita, totoo bang connected ang high blood sa paningin? Nako, DJ, totoo yan. Kapag tumataas ang blood pressure ko, sumasabay din ang panlalabo ng mata. Kaya ang ginawa ko, nagdagdag ako ng iBerry sa daily routine ko. So ang iBerry nakatulong sa'yo, Tita? Sobra! Ramdam kong may support ang mata ko. Mas naging kalmado ako at mas malinaw ang paningin. Sa iBerry, may peace of mind ako na inaasikaso ko ang mata at kalusugan ko. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. May gagawin pong free health consultation on August 8, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta!
ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, kinumpirmar po ni Venezuela National Assembly Chief George Rodriguez na guminadan nin kabilugan na 6,125 katawo ang kambal na linog na tuminama sa nasyon kang Hunyo 24. Sa pinakabagong datos, ipinaluwas sobra sarong bulan na nakaagi poon kan tuminama ang magnitude ng 7.2 asin 7.5 na linog ng dara kang pagrampahog kan maabot sa 200 na edifisyo. Nakadaklan na rehistro sa pinakagrabing tinamaan sa coastal state kan Laguardia o Laguara. Ang huring death toll na rehistro nin 5,546 na individual. Mantang padagos man naghahanap kan mga rescue team asin miyembro kan pamilya ang mga biktima asin mahal sa buhay na natambunan kan mga debris mantang maabot sa 17,000 katawo ang nalugadan sa makusog na linog. Sigon sa report kan lokal na media, sinabi ni Laguara Governor Jose Alejandro Terran na mantinidong nawaranin 1,400 katawo matapos magtama ang kalamidad. Apera sa 190 na edifisyo na totally damaged, pigklasifikar man kan mga autoridad. Ang sobra sa 6,400 struktura bilang high risk, mantang sobra man sa 9,800 ang iba pang pigkonsiderar bilang restricted housing para ipatanid sa publiko kan mga ini para sa mga residente sa lugar. Business news, day pigahali kan Department of Agriculture o DA ang posibilidad na mag-itaas nin sobra sa 5,000 o kaya nin sobra sa 5 pesos sagko 10 pesos ang presyo ka nagkaperang klase nin gulayon dahil sa namamatian na pag-uran. Kasunod man ini kan joint inspection kan Department of Trade and Industry asin kan Department of Agriculture o DA sa mga merkado. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na madura ang pagsikad kan presyo ka nagkaperang klase nin gulayon asin nagkaperang aldaw o sarong simana. Paliwanag niya na apektado kan maraot na panahon ang nagkaperang lugar na producer nin high value crops kaya lauman na magkakaigwanin umento sa presyo. Mientras nawara man nin paghiro sa presyo nin sira kan kaning urig dahil sufisyente ang supply sagod sa katapusan kan taon. Mantang nagbaba ang presyo nin manok sa nasabing sa udanggikan sa 215 kada kilo nasa 160 sagod 170 na sana ang presyo kan mga ini. Sports news, mga tugang ngunyan pong alaw. Siniguro kan Malacanang natudan suporta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay tennis star Alex Ayala. Kasunod kan panibagong trayumpo kaini sa natatapos pa sa ng Mubadala DC Open sa Washington DC. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na maugmang presidente dahil nagatod na naman si Ayala ng panibagong ondra para sa mga Pilipino. Dahil pa ba siguro ni Castro kung sa Giraray, imbitaran si Ayala sa Malacanang. Siring kan ginibo ka nakaaging bulan pero ang malinaw, magmang na mamanuaan sa panibagong trayumpo kan tennis star. Nagpahayag man pag-umaw si Executive Secretary Ralph Recto kay Ayala. Sigon sa iya kada trayumpo ka ini, trayumpo kan mga Pilipino. Sa lado kan Kamara, de Representante, sinabi ni House Speaker D ng trayumpo ni Ayala sarong importanteng milestone bako sana para sa Philippine tennis kundi para sa bilog na nasyon. Mientras na midbidman kan mga senador ang makaistoryang panggane tennis star Alex Ayala matapos marehistro ang honra bilang kainot-inoting Filipino na nanggana sa Women's Tennis Association o WTA 500 singles title. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Sali sa News Bay.
Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. May dakula asin importanteng papel ang pamilya, barkada, asin caregivers sa pagsuporta sa mga taong nabubuhay na may diabetes sigon sa mga eksperto. Ini sa pagikan pagdangog na may pakidumamay, aramon ang sa inyong mga pigagian at challenges asin maging presente para sa sainda. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang caring network makakatabang para mapreventaran ang isolation asin mainganyo ang mga diabetiko na mag-practice ng self-care o pangataman sa sarili. Dagdag pa ka mga health experts na diabetes will shift and change as you age, pero ang pangangaipo para sa pangataman asin pagsabot, mantinidong pareho. Health News from Newsbase, Mardela, Dayeva. Pag-asa, kasabay po si Jaime Bordales sa detalye kan panahon. Pong marahay na aga sa mga paraan tabay para sa tuyang weather forecast. Munya na aldaw na Merkules petsa 5 kan bulan na Agosto. So LPA BP digdi sa western kan northern Luzon kaso hapon naging sarong kasabanggi naging sarong tropical depression na ini. As in kasabagong maaga naging sarong tropical storm na. So ang sentro niya kasabagong 4 AM nasa 170 kilometers west-northwest kang Baknotan duman sa probinsya kang La Union. Dahil nga ni tropical storm, igwa siya nga maximum sustained winds na minaabot sa 65 asin so gustines man o pagbugso kang paros nasa 80 km per hour. Ini maluway na naghihiro o pasirang digdi sa direksyon ka na timog sulnupan asin kung ma-mantenir niya sa iyang presenteng track, posibleng sa masunod na 12 oras nasa west-northwest manggiraray inikan na Baknotan dyan sa probinsya ng La Union. So halos dahil siya mahirap dyan sa area na yan, malimok-limok lang digdi sa kadagatan kang west. Dahil nga ni sa presente kan bagyong Maymay, halos pabilog na northern Luzon, nasa irarong ka na signal number 1 as in nagkapirang lugares digdi sa western section kang northern Luzon. Nasa irarong man kang signal number 2. As in BP, so sarap man na bagyo sa luwas kan sa tuyang area of responsibility. So mas makusog ining bagyo. Nasa typhoon category na si Typhoon Dolphin. Ang distansya niya nasa 1,845 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. Daiman ining magiging epekto sa man partikan sa tuyang nasyon. Kung baga masalpit lang ini digdi sa northeastern boundary kan sa tuyang area of responsibility. Ang epekto niya sa tuya, so enhancement kan habagat. So iyo ang madaraki pag-uran, lalong-lalo na di sa western section kan sa tuyang nasyon and possible na magbalda iyan sa digdi sa tuya sa Bicol region, mga bandang BP weekend. So lauman ta medyo madurudampog asin mauran-uran at sa tuyang weekend digdi sa Kabicolan. So ngunya na aldaw BP, generalmente magayon na panahon manggiralay ang lauman ta sa Kabicolan. Apera na lang duman sa mga biriglaang pag-uran na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdagurdol. Tara iyan kang mga localized thunderstorms. And sa tuyang Duros, hali iyan sa timog sulnupan, maluya sa sa moderato man sana. Asin ining mga bagyo, wala man na epekto sa kadagatan ng sakop ng Bicol region. Magiging banayan man sana sundo sa katamtaman ang pagtalon. Pero piglalauman niya to na posibleng maging makusog o biglang kumusog ang paros asin maglangkaw ang alon pagka nagkakaiwak mga thunderstorm duman sa kadagatan. Ang estimated wave height nasa 1.2 sundong 2.8 meters. And sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakababa na sa 25 degrees Celsius as in pinakahalangkaw, posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP, sa tuyang update para sa kamugsatan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa Dios Telegaspi, Jaime Bordales po sa liwat, matay na aga. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga bareta ngunyan aldaw. Sinurat News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyara, Nicole Ann Gloriane, asin Shara Meleron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a tested registered training provider for the following Tech Vote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2. We test the funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1,
B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Kaya mag-liver up na para po yan sa malusog natay. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Joshua, alas 7 na ugaring. Joshua, hello Joshua. Saga na lang, alas 7 na. Saga, tangaling makapagbagong buhay pa. Nga, baka may tsansa pa siyang magbago lamang gan sa diri niya. Ano ko ta yan? Tungkol sa ano ko ta yan? Elected official, Na? iuragan sa gwapong reporter. Di ko yan like. Di ko yan like, tabi. Di ko yan like. Ay, ito kang gwapong reporter. Ay, hindi ko knows. Bakit? Okay, bukas na lang. Bukas. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Bareta alas 7 po. Susunod na. Kalipas lang kayo. Ngunya na taong 2026, bagong